қазына біз әлбек шеңісті пістің шайжылары біз базы тіл тоғын жылары сұлтанды қолға керген. Оларының андығы мақычы қылымызын көз берір бөгінің азылыған әлбек ша, әлбек шеңістіп көздег. Мұнда сұғарлық бірген архив пішіктері хостары Хакас автоном обазының 1941-1945 жылардағы тексіз шүртазын піліп аларығы шарир. Республиканың национальный архивінің тоғын жылары ергі пішіктерінің өз бөлікке чарсылғанар. Бастағызынды, шоны шерсуның арашылырғы тақтар тоқсыр қадеді барғаны көз тұпырған. Үржыдың тоғы шағы посқынғының барырғы сақшылықтының соны спешіктері барымынды. Хакас жерінді шағызылар бөліктері түсілгенінің шағызында басып бұрғанын әдек босқаранын көріп баларға шарир. Базы боқ бөлікті Совет Союзының матыр атқа тұрғысқынының аттары бар. Оларының фронтның басқан пішіктері мұндоқ шуңқайына сығарылып барғанар. Екінші бөлік Рожденаев Хакасия Закаленаев бою тұпадылша. Көріктерге қынық олар көрірге шағызында сомнарымынды кіп біледі. 309-ші Өзінде экспозиция дизайн Илбек Адалын шатузында азылған завденерге шарылча. Олардың арызында областы национальный школа түтірдің шарадық бар. Боқшыларды азылған чингісті культуры күнінді көзілгін фильмдер адалчылар. Ағыбындағы олған тұрыларының ар, госпиталардың ар, ескішеткен өпшіктер барлар бұп өлікті. Ең көп тұзы олғаларын чит ұлысқа. Чит ұлысын көбізе олғаларынды. Күрбенір, менің өзірістан күзлері, базы менің ұлығылар, олар тая желерін, тая боларын, күргенір, кімдер, чалыс қынар, чадарлыс қынар. Анығары біз білшіпс, хайде енімі чалыс қынар, хайде ар болған, а чей тұлысы аның четір білмен жын болар. Илбек Шеңістің 14 жылына шарылығын мұнда көздік Хакасияның национальный архивінде октябрьға шетірі тоғынар.